Сүрбэк төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара буолара 100 күн хаалбытын таатталар дьоһуннук бэлиэтээтилэр. Сиһилии Парасковья Татаринова сюжетыгар. Саха төрүт көрүҥнэрин күрэһигэр үгүс ыалдьыт кэлэрэ күүтүллэр. Маныаха нэһилиэк тупсаҕай көстүүлэнэригэр былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук Ытык Күөлтэн төрүттээх Иван Кычкин салайааччылаах Град архитектурнай бюро Ытык Фест тэрээһиҥҥэ бу сырыыга Ытык Күөл логотибын бар дьоҥҥо билиһиннэрдэ. Бу Ытык Күөл хайдыыта бу күөлтэн саҕаланар эбит. Ону буллаҕына өйдөөн көрдөххө, картаттан үөһээттэн көрдөххө, холобур, күөлүнэн Таатта үрэх быһа охсон ааһар. Ону буллаҕына бу ол ону ойуулаатыбыт бу. Бу күөл турар, онно бу Таатта үрэх быһа охсон ааһара. Градалар төрөөбүт дойдулара сайдарыгар, тупса киэркэйэ турарыгар үгүс бырайыагы тобулбуттар. Бу саҥардыллыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй искибиэрэ эмиэ кинилэр бырайыактара. Аны Ытык Күөл киинигэр Таатта болуоссата диэн бырайыакка үлэлэһэ сылдьаллар. Онно прогулочный зона баар буолуоҕа. Маннык улахан мероприятиелар тэриллэллэрин курдук торговай зоналар баар буолуохтара. Она икки этапка араарбыппыт. Бастакы этабыгар ол пока событийный зоната киирэр уонна прогулочный зоната. Онтон иккис этапка туох ол игровой, спортивный игин хоҕус, активный хоҕус өттүн оҥоруохпутун баҕарабыт. Бу Дьулустаан Толстяков хоһоонугар Ариана Решетникова айбыт дьүрүлүнэн Манчаары оонньууларын өрөгөйүн ырыата нэһилиэктэр ыккардыларыгар ыытыллыбыт Түмсүү төлкө төрдө фестиваль гала-концергар сүрэхтэннэ. Улууспут бастыҥ нүөмэрдэрэ сүүмэрдэнэн тахсыбыт кэнсиэрэ көрөөччү дохсун ытыһын тыаһынан доҕуһуолланна. Чычымахтан, Амма нэһилиэгиттэн анаан-минээн улууспут талааннара төһө сайдан эрэр эбиттэрий, төһө үчүгэй нүөмэрдэр баалларын көрөөрү билээри диэ кэлэн кэнсиэр көрөн астынан турабын. Манчаары оонньууларын гимнин манна истиэххит диэбиттэрэ. Ону истэммин сүрдээҕин астынным. Оттон халлаан хараҥарыытын саҕана эмиэ Өксөкүлээх Өлөксөй искибиэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. 100 күн хаалбытын бэлиэтигэр Ытык Күөл үрдүнэн 100 уоттаах банаары көтүттүлэр. Бу бүгүн бачча бах киһи кэлбитигэр, киһи бөҕөтө кэлэн, көрөн, үөрэн барбыттарыгар наһаа астынныбыт. Ити курдук эмиэ биһи бары этэҥҥэ этэҥҥэ үлэлэһиэххэйин, охотникка сылдьыаххайын, манчаарабыт буоларыгар этэҥҥэ кыһалламмыт, бары тэҥҥэ үлэлиэххэйин. Бу курдук түмсүүгэ, сомоҕолоһууга угуйа уоттаах банаардар Ытык Күөл үрдүнэн чаҕылыһа көттүлэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта.